Tabo khe mai chalai paikha hingke nograi rong no bo chari ro hoka hingke tini ni blog omsuk nung sinai hingke norok puilan simung paithak jora nai tongmani bagui norok no hambai hingke norok jara subscribe khai korong khe subscribe khai di like didi hingke teisa next blog o norok bai malai sinai asuk no hambai.